Республикӑра ҫамрӑксемшӗн тивӗҫлӗ пӗлӳ илме тата ӗҫре хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклӗ. Ку студентсен шухӑшӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тата Раҫҫейри ҫамрӑксемпе ӗҫлекен федераци агентствин ертӳҫипе Александр Бугаевпа калаҫнӑ май уҫӑмланнӑ вӑл. Тӗлпулу Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртнӗ. Ҫамрӑксене хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫлама майсем туса памаллине, вӗсене ытти хулари студентсене явӑҫтармаллине те палӑртнӑ тӗлпулура. Унсӑр пуҫне федераци шайӗнчи пулӑмсене кунта ирттерме хавас пулнине асӑннӑ хӗрсемпе каччӑсем. Ертӳҫӗсем яш-кӗрӗмпе пӗрле йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусене те тишкернӗ. Тӑван тӑрӑха юлас тесен мӗнле майсем туса памаллине сӳтсе явнӑ. Калаҫӑва онлайн мелӗпе йӗркеленӗ. Социаллӑ ҫыхӑнура яш-кӗрӗм хӑйсен ыйтӑвӗсене ертӳҫӗсем патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Раҫҫейри ҫамрӑксен ертӳҫи Александр Бугаев паян интернет ҫамрӑксене пӗр-пӗринпе калаҫма пулӑшнисӗр пуҫне тӗнчери кирек хӑш ҫӗршыва ҫитсе килме, пӗр-пӗрин паха ӗҫ опычӗпе паллашма майсем туса панине каланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑра чылай ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлнине, халӑх валли тӗрлӗ ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине пӗлтернӗ. Ҫамрӑксене хамӑр ҫӗршыврах наукӑна аталантарма, проектсем пурнӑҫа кӗртсе пыма чӗнсе каланӑ. Кун пек пултӑр тесен вара аслӑ шкулсен предприятисемпе тата организацисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле.